Bo tamo sa? Tini Tipra Motha puila ni simi NGO hinwi chwng tini Maharaj Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Amoni bagwi chwng bono phano belai khakchangma bai. Congress o Congress president tongphuru bo slogan rimani tongo. Puila jati, ulo party. Party meaning belai kheno kwkrwk, belai kheno kwthar. Bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra logi na bagwi joto lukurok phainai no kha bai lamsogo. Thung. Ayo logo, ayo logo. Chini raja. Raja no chwng nugo. Chwng hinwi mano, sondeho khai mano. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Phadi chwng jotono kaisa belai khatungmani, khatungmani. Chini koktwma thumnairokno belai kheno kha kaham yapharo. Tini o sarik jorao chini o Akhra amchaini Kemtila o jagao chwng tini kaisa chikonsa lukuthum panda khlaikha. O pandao chini Jolaitisa amchaini chini lukurok tei chini Akhra amchaini chini lukurok phaiwi Bubagrani thansani khorang yachagwi tini bwskangni Bubagrani je thansani chobao chini dophani bagwi choba khlai tini logi rina bagwi 114 family, 300 voter kwbangma party ni borok join khai phaikha. Borokno ang Bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi kha bai khe lamsogo tei borokno ang khulumwi yapharo tini Bubagrani thansa khorang yachagwi o chobani yapri semani bagwi. Kogono tongo, o hayungo kebo thwiphlaiya tongnani bagwi phaiya. Jeswk phano tongthok chathok bai kubulwi tongdi, jora phaikhe o hano yakarwi ma thango. Swngcharni joto hamjakma chajakmarok haino khibiwi. Buphuru saboni bari kwlai kebo sai manya. Jora sokphaikhe swchwlwk maya haino ma thango. Baksa ba hamya bemar manjagwi, baksa ba mungsa ya mungsa patiwi. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Thangnai 2019 bisi March talni 4 salmario achomsa lahar rwkakhung patiwi yang masingno yakarlangkha takhuk Robindra Debbarma. Takalai bai bisini khonka. Thwimani yagulo bihik, bwsa bwtwi, buma bupha phayung hanok songno maya kagwi kwlangma thangjakha. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Thwimani bisini khonma salo nono yapharo kha kuar bai khulumung. Naithothok motomjak nukhungno khibiwi ma kwlangkha takhuk Robindra Debbarma. Bisi khonma salo nono muitu khlai khatangjagwi kha khamjak nini langmani logisong Bokul Debbarma, sajla Aditya, sajwk Bindiya, nwma nwpha phayungsong Krishna, Sambhu, hanoksong Anita, Rita, Susmita, waijwksong Pupali, Siuli, waisong Sukulal, Biswa, Subrojit, nwbainajwk Ibara, Salsini, nwbainasa Sagor tei Birat. Takhuk Robindra Debbarma achaikha 1971 bisi November talni 3 salmario, thwikha 2019 bisi March talni 4 salmario. Muitu tongano khao. Nikuma Sipaijala hangkoni Sipaijala kami, Post Office Sipaijala, PS Takarjala. Bini thwima bisini khonma salo nukhungni tei swrangchati Kokborok koktwma channel ni bwkhaktwi nini phola khakchangma man tongthung tei chuknohao tongthai manthung hwnwi swnamnaisani thani-o surijao. Mathang naino muitu manan khale.